Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, pudi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta si dari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul William Temple. Si bagi nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas 1 Johanes bindu 3 ayat 11 soh ayat 17. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-14-ken, si mendok, "Ai sibetoh ngo enggo suberang kita i kematen idi nai, mi kenggeluhen si tuhunna. Sibetoh ngo i kumerna mersikekelengen ngo kita deket dengan. Barang isi oda merukur keleng, merlapaten ngo tetap deng ia i pas kematen." Bapa inang deket kita karinana. Lot me sada kalak mergerar William Temple, imo sada kalak teolog Anglikan, deket Uskup Agung si nihormati. Ia toko kalon perdulina mendahi kalak si kibutuhken manang pe si tersingkir. Igerari mo ia sada kalak teolog transformasional. I bas teologiana, idilo kita asa oda pelin kipoji Tuhan Jahoba i bas gereja sambing, tapi asa mengulaken i bagasen suberi dunia en. Ia mendokken imo sada kesalahan, molo kianggap Tuhan pelin perduli mendahi masalah agama sambing. Perduli marang mendok agama si terutamana. Teologiana menekanken inkarnasi, imo si mendok Tuhan Jahoba menjadi jelma. Si peteridahken Tuhan Jahoba kisuciken kenggeluhen. Gereja terlibat i bas pertibi en deket membegeken sora Tuhan Jahoba si kirana merkiteken alam. Gereja mertanggung jawab mo lako membakin pertibi en lebih adil, mengkirohken kesenangen deket keadilen. Salah sada si niperjuangken imo bakune ajaren en boi iakapken karina jelma, janah oda pelin kalak si lot jabaten tertentu. Pembakinen si teridah si tabakin en mo sada bukti si kuat tandana kita kalak si percaya mendahi Tuhan Jahoba. Kerna nedi, surat si Johanes kiengetken jemaat, kumerna molo kita enggo i bagasen Tuhan Jahoba, itiki bagen mo kita petuduh ukur si merkekelengen meradepken dengan. Mersikekelengen meradepken dengan en mo tandana kita enggo berpindah i kematen nai menuju kenggeluhen si rembaru. Mesikekelengi kita enggo nggeluh i bagasen terang, oda ne tading i bagasen kegelapen. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Kenggeluhen tapi oda lot lemo ate, imo sada kepaten. Mate ngo si tuhunna kenggeluhen tapi oda i bagasen Tuhan Jahoba. Bagi mo renungenta si dari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita enggo terlibat i bas pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus si permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.